Estás escuchando La Sobremesa con Marbella, tu canal, el contenido perfecto para tu enriquecimiento espiritual, con vidas y lecturas de santos, análisis de películas muy importantes y contenido de actualidad. Gracias, muchas gracias por mantener viva esta obra de evangelización. Síguenos en nuestras redes sociales como La Sobremesa.conmarbella. Estamos en Facebook y en Spotify. Bienvenido. Bienvenidos a tu podcast. Bienvenido a La Sobremesa con Marbella. En el capítulo de hoy hablaremos acerca de la película Sonidos de Libertad, Sound of Freedom. Se estrenó el 31 de agosto y fue dirigida por Eduardo Verástegui y Jim Caviezel. Es una película que habla sobre la trata de personas y está inspirada en México, o sea, fue grabada en el Amazonas, partes del Amazonas, tratando también acerca de la problemática que se vive principalmente en países tercermundistas de América Latina, pero bien sabemos que México es uno de los primeros países que tiene este problema. Tanto México como Estados Unidos son los principales actores y culpables de que este problema de la trata de personas, de la trata de niños, sea tan grande en nuestra América, en nuestro continente. La trama en sí retrata la situación de dos niños al principio que son los protagonistas y un ayudante o policía de la DEA que se dedica principalmente a relacionarse con este tipo de cárteles de alguna manera, a capturarlos y llevarlos a la cárcel. Y la problemática aquí es que a los niños de alguna manera, y a los padres más que nada, a los niños, pues los niños no tienen una visión clara, no tienen una imagen, o sea, se dejan llevar por la ambición, bueno, no por la ambición, sino por el gusto de modelar. O sea, se retrata a la niña que la quieren poner como una gran actriz, como una niña modelo que la van a poner en un catálogo, y este es el gancho de alguna manera, porque en sí la situación de los hermanitos es de mucha pobreza. Vivían en las favelas, en los extremos de la ciudad, y no tenían a su mamá, solo tenían un papá que se encargaba de ellos. Era una familia disfuncional de alguna manera, pero con mucho amor. La niña tenía un hermanito como de 4, 5 años más o menos, alrededor.
de esa edad y se los terminan llevando juntos. Les hacen su bucket list de fotos y le dicen al papá que lo recoja a una determinada hora, que ya era tarde, eran como ya a las 8, iban a terminar el trabajo. El papá lo recoge y cuando va a recogerlos, los niños ya no estaban ahí, ya se los habían llevado, ya los habían secuestrado de alguna manera. Entonces, primero encuentran al pequeñito. El pequeño sirve como un atrayente de alguna manera para encontrar a su hermana. El policía, para encontrar al niño, para encontrar a los niños, se hace pasar por un tratante de blancas para que no lo capturen, para que no lo cachen, para que no lo maten. Porque, o sea, tengamos en cuenta la gravedad y el peligro que se está viviendo y con el que está manejando la persona dedicada a capturar a este tipo de asesinos. O sea, no es cualquier cosa y se está jugando la vida. En algún momento de la película, en un momento de la trama, el comandante mayor le dice o le informa al policía que ya es momento de rendirse, que es momento de dejar la misión. El policía o el oficial no quiere, no lo hace. Simplemente tiene una respuesta clara y concisa. ¿Qué harías tú si uno de tus hijos te falta? ¿Qué harías tú si la habitación de uno de tus hijos está vacía? El oficial tenía hijos, el oficial tenía una esposa y le importó mucho la vida de estos niños, la vida de otros niños que también estaban con la niña. O sea, no solo salva a la niña, no solo arriesga su vida por la menor, sino por todos los menores. ¿Y por qué se llama Sonidos de Libertad? Principalmente porque cuando los liberan, cuando ya encierran a estos depredadores, los niños empiezan a hacer música muy alegres, empiezan a bailar, empiezan a cantar, se les pasa de alguna manera el trauma. O sea, no se les quita, se les pasa por un momento de alguna manera porque saben que están seguros y saben que van a ser regresados con sus papás. La historia de la película es muy triste. Es una película que te pone a pensar y te pone a reflexionar acerca de la situación actual. Y es que las familias son engañadas, como ya lo dije. ¿Quién iba a pensar que la muchacha que contactó al padre de familia le iba a jugar de esa manera?
se veía totalmente limpia, o sea, se veía totalmente libre de toda sospecha. Pero te das cuenta también que no es un lugar apto, no es un lugar seguro, no es un lugar confiable. Cuando analizas el escenario donde el padre de familia llevó a los niños, es un lugar sucio, es un lugar desconocido, es un lugar que está a las afueras de la ciudad, no era una agencia como tal reconocida, que tuviera su nombre, que tuviera su número, que estuviera registrada. Y muchas veces los padres, con tal de tener dinero, con tal de tener una forma de mantener a sus hijos, buscan la salida fácil. Y los niños son arrebatados de su familia, de sus hermanos, y son violadas cada segundo, cada minuto. Es por eso que la película te invita a reflexionar acerca del trauma que genera. O sea, es una película que desde principio a fin te va atrapando, te va inmiscuyendo en la historia. La Sobremesa con Marbella te agradece el haber escuchado este capítulo. Si quieres informarte más acerca de temas como este, date una vuelta por nuestro podcast.